сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Үтүө күнүнэн. Студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Маҥнай күнүскү таһаарыы сүрүн сонуннарын билсиҥ. Саха сиригэр Восточный космодромтан көппүт ракета тобохторун буллулар. Быыһыыр сулууспа Роскосмос бөлөҕүн кытта үлэлээтэ. Ил Дархан Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэ үөрэҕин тэрилтэлэригэр автобус күлүүстэрин туттарда. Нам улууһун Модут нэһилиэгэ тупсар, киэркэйэр, дьон-сэргэ сынньанарыгар саҥа паарканы арыйдылар. Бэҕэһээ Саха сиринээҕи быыһыыр сулууспа Роскосмос бэрэстэбиитэллэрин бөлөҕүн кытта Алдан уонна Бүлүү оройуонугар түһэр ракета тобохторун көрдүүр үлэни ыытта. Бүлүү улууһун киниттэн 220 километр тэйиччи ыраах тыаҕа ракета бааҕа көстүбүт. Онтон Алдан улууһугар ракета тобоҕун бөртөлүөтүнэн көрдөөтүлэр да булбатылар. Исписэлиистэр сир боруобатын чинчийиигэ ылбыттар, итиэннэ Роскосмос оройуоҥҥа көрдүүр үлэни сааскы кэмҥэ көһөрдө. Санаттахха, Союз-2Б ракетаны сэтинньи бэһис күнүгэр Восточнай космодромтан көтүппүттэрэ. Хатас Павловскай хайысханан кыһыҥҥы суол оҥоһуута саҕаланна. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи суол салалтатын пресс-слууспата иһитиннэрдэ. Дьокуускай өттүттэн 4,5 километр уһуннаах суолга бэлиэлэрин туруораллар. Бүгүҥҥэттэн сүрбэ киһилээх биригээдэ мууһу ыраастаан саҕалыаҕа. Өлүөнэ эбэ уҥа кытылыгар киирии суолу бэлэмнээтилэр уонна транспоры ыйааһынныыр былаһааккалары туруоран түмүктээтилэр. Күн-дьыл туругуттан көрөн, өрүс суола ахсынньы ортотуттан үс тоннаҕа диэри ыйааһыннаах транспорга аһыллыаҕа. Өрүс мууһа тура илигинэ айаннааччыларга ыстыраап көрүллэр. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин колледжтарыгар уонна тыа сирин оскуолаларыгар саҥа оптуобус күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Үөрэх тэрилтэлэригэр 61 мөлүйүөн солкуобай суумалаах сүүрбэ көлөнү анаатылар. Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан, Тааттаттан, Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан уонна да атын улуустан бэрэстэбиитэллэр кэлэн бүгүн үөрэххэ туһаныллар саҥа көлөлөрү туттулар. Бу үөрэх хаачыстыбатыгар эрэ буолбакка, куттал суох буолуутугар эмиэ суолталаах. Маннык саҥа транспорынан хааччыллыы 2016 сылтан ыытыллар. Биһиги ыарахан условиялаах ыраах аамай кырыы нэһилиэкпит. Инньэ гынан бу автобус биэрбитигэр улаханнык правительствобытыгар уонна Ил Дархаммытыгар махтанабыт. Быһаамай 420 километр ыраах тэйиччи сытабыт биһиги центртан. Оҕолорбутун иллэргэ таһырганаар чааһынай таксистары кэпсэтэ ыытабыт. Билигин бэйэбит автобустаах буоламмыт дьэ кэлэргэ барарга улахан устуктары көрсүөхпүт дуо диэн эрэнэбит. Биһиэхэ наһаа элбэх талааннаах оҕолор бааллар. Олор үксүгэр дьоттон хырыы уоҕуттан кэлбэккэ барбакка бэйэлэрин талааннарын көрдөрбөккө хаалаллар. Дьэ билигин оттон массыына ыламмыт ыламмыт это хырыы дьэ доступнай буолуо диэн эрэнэбит. Арктикатааҕы эпос уонна культура киинэ өрөспүүбүлүкэҕэ биир суолталаах тутуунан буолар. Эбийиэги киэҥник тарҕамматах сэдэх бырайыагынан оҥороллор. Ураты көстүүлээх дьиэҕэ Уһук Илиҥҥэ да, Сибииргэ да суох улахан кэнсиэртиир саалалары арыйыахтара. Онно судаарыстыбаннай филармония, Олоҥхо театра көһөн киириэхтээх. Билигин эбийиэк 70% сиппит, үс сүүстэн тахса үлэһит түбүгүрэр. Бу күннэргэ баараҕай ураһа тимирдэрин таҥаллар, дьиэ үрдүн оҥороллор, сылаас ааһар ситимин ситэрэллэр уонна да атын бытархай үлэҕэ киириэхтэрэ. Билигин объектытыгар кладка үлэтэ бара турар. Получается, бастакы этээскэ, төрдүс этээскэ, үһүс этээскэ каменная работа бара турар. Онно половые работа бара турар. Утепление полов, заливка, стяжка бара турар. Ону таһынан, ону таһынан то штукатурка үлэтэ аһыллыктаах. Отопление кирбитэ буола туртаата, айах күннээҕитэ объекпыт сылааһын ылла, ол иһин штукатурка барар. Ону таһынан онно кровля үлэтэ бара турар. Онтон Дьокуускайдааҕы лицейга 430 квадратнай метр иэннээх модульнай спортивнай тутууну ыыталлар. Уораҕай улахан эрчиллэр саалалаах уонна таҥаһы уларыттар суунар сирдээх буолуоҕа. Ону сэргэ тренергэ туһунан хостоох тутууну Уһук Илин уокуругар Биэһэн спорт саалата диэн Юрий Трутнев көҕүлүүр тосхолунан оҥороллор. Аныгы түргэн-тарҕан ньыманан тутуллар буолан, быйыл сэтинньигэ үлэҕэ киириэхтээх. Оччотугар лицей оҕолоро спорт араас көрүҥэр ситиһиилэрэ эбиллиэ, ол иһигэр карате көрүҥүнэн дьарыктаныахтара. Билиҥҥи туругунан оттон бу ис өттүбүт отопление вот полностью бүтэн турар, электрика вот тардылла сылдьар уонна ис өттүгэр отделочный үлэ бара турар. Краска туох диэбит курдук. Отопленияны, электриканы ресурсный тэрилтэлэри кытта уже согласование барда. Кэлэр неделя холбонуохтаахпыт полностью. Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан доруобуйаны чэбдигирдэр өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай кииҥҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара чөлгө түһэр тэрээһини ааһаллар. Бүгүҥҥү күн туругунан 346 киһи уонна байыас чугас дьоно реабилитацияны аастылар. Тустаах программа иитинэн дьон медицина көмөтүн эрэ буолбакка, уйулҕа үөрэхтээҕин сүбэтин эмиэ ылар. Биһи буллаана кинилэргэ бассейнна сырытыннарабыт Самарудакка уонна Алгыс дьиэтигэр биһи обряд очищения ыыталлар. Ону таһынан биһи реабилитационнай кииммитигэр 59 көрсүһүүнү оҥордубут. Военнай прокуратураттан, управление соцзащитаттан уонна социальнай фондтан кэлэннэр мероприятие кыттыыны ылаллар. Уус Алдан улууһугар оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр фашизмы утары өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис форуму ыыттылар. Онно улуустааҕы түмэл үлэһиттэрэ анал быыстапканы туруордулар. Үөрэнээччилэр Аҕа дойду фашизмы утары сэриитин, Уус Алдантан төрүттээх сэрии үлэ дьоруойдарын туһунан, итиэннэ анал байыаннай дьайыы хаһан хайдах саҕаламмытын билистилэр. Форуму улахан саалаҕа быһа биэрии көрүҥүнэн ыыттылар. Бу быыстапканы буоллаттан биһи эдэр оҕолорбут онус уон бириэс кылаас оҕолоро өптө бастакы оскуолаттан кэлэн көрө сылдьаллара. Улаханаалаах дьиһаныбыт той даган бу маннык өттүбэтте буолуон сөп, ханна баайты история чаччыа буолуон сөп. Уон бу эдэр ыччат бу маны питибысыгынан история маннык хатыламматы биһи баҕарабыт. Ол иһин биһи маннык антифашистскай форум маннык ыытабыт. Саха сирэ устудьуоннар туһалаах көҕүлээһиннэрин өйүүр федеральнай бырайыакка ылыста. Онно үп-экономика колледжын устудьуоннара бастакы хардыы оҥорон бырайыактарын көмүскээтилэр. Ыччат дьон туох саҥа сүрээни киллэриэн баҕарарын Екатерина Аммосова билистэ. Үп-экономика коллеһыгар ырытан көрбүттэрэ студеннар сынньанар сирдэрэ суох эбит. Ону бэйэбит күүспүтүнэн тэриниэххэ диэн биэс көхтөөх кыыс этии көтөхпүт. Сынньанар түһүлгэ ис бараанын толкуйдаабыттар, сымнаҕас кириэһилэлэри ууруохпут, кинигэ долбуурдарын оҥоруохпут дэспиттэр, сүбэлэспиттэр уонна бырайыагы суруйбуттар. Биһиэхэ колледжпытыгар столовой бар, зал бар, а так сынньанар сирбит суох. Ити студеннар проблемабыт буолар. Ону биһиги суоттаан барытын таһаардыбыт. Эрэнэбит, биһи проекпыт кыайыа диэн. Эдэр дьон сэргэх санааларын дьүүллүүр сүбэҕэ быһаардылар, кэпсээтилэр. Студеннар барылларын көҕүлүүр конкурсу Үп министерствота аан бастаан ыытар. Россия үрдүнэн икки региоҥҥа Саха сиригэр уонна Ямало-Ненецкэй уокурукка талаллар. Онно республикаҕа үп-экономика колледжын студеннара холоноллор уонна тоҕус бырайыагы киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Ити иһигэр веб-дизайн студияны арыйар баҕалаахтар. Билигин интернет сайдан турар кэмигэр итини биһиги билэрбит олус наада дии саныыбын. Именно студеннарга биһиэхэ айар дьоҕурбутун сайыннарарга сүрдээх туһалаах. Ол онно биһиги уопсай суумабыт сметабыт үс тыһыынча буолар. Клавиатура, мышь, системный блок уонна туох монитор ыларбытыгар диэн. Студеннарга барыта сонун буоларынан алтынньы ыйга анаан-минээн үөрэппиттэр, дьылабыай оонньуу ыыппыттар. Ол кэннэ биирдэ дьүүллүүр сүбэ ырытан истэн баран, биэс бастыҥ бырайыагы талла. Ахсыс чыһылаҕа пятницаҕа уопсай куоластааһын буолуоҕа. Онно бу бастыҥ тахсыбыт биэс бырайыак куоластааһыҥҥа туруоҕа. Онтон бу колледж студеннара бука бары ол куоластааһыҥҥа кыттыһаннар хаамый үчүгэй диэбит, хаамый наадалаах диэбит бырайыактарга куоластыахтара уонна ол бастаабыт бырайыак үбүлэнэн бу дьылга олоххо киирэн отчуоттаныылыахтаах. Онон студеннар барылларын көҕүлүүр сүүмэрдээһин түмүгүнэн кыайбыт бөлөххө 300 тыһыынча туттарылыаҕа. Кинилэр ол сууманан толкуйдаабыттарын толорон үөрэнэр, олорор эйгэлэрэ өссө тупсуоҕа. Екатерина Мосова, Иван Сорокумов, Дьокуускай. Бүгүн Саха араадьыйата төрүттэммитэ 94 сыла. 1930 сыллаахха сэтинньи сэттис күнүгэр Саха араадьыйата норуот духуобунай сайдыытыгар сүҥкэн суолталаммыта. Билигин Тэтим радио дэнэн өрөспүүбүлүкэ бүттүүнүн хабан кыра нэһилиэк күннээҕи олоҕуттан планетаҕа буола турар сонуннарга тиийэ кэпсээн өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун олоҕун сэргэхситэллэр. Төлөпүөҥҥэ сыһыарыыны былырыын 100 тыһыынчаттан тахса киһи хачайдаан, Уһук Илин регионугар рекорд олохтоммута. Куйаар ситиминэн Саха араадьыйатын аан дойду бары муннугар истиэххэ сөп. Икки саха киинэтэ Азия киинэлэрин бэстибээлигэр кыттар. Хаар куйаар номохторо уонна Карина киинэни бу ый уон сэттис күнүгэр Лос-Анджелеска көрдөрүөхтэрэ. Хаар куйаар номохторо 1986 сыллаахха Алексей Романов ВГИК бүтэрэригэр дипломнай үлэ быһыытынан уһуллубут Мааппа кылгас киинэтин салҕыыта буолар. Бырайыагы былырыын Өймөкөөн улууһугар ыыппыттара. Онтон Карина дьиҥ олоххо буолбут түгэни көрдөрөр үлэ саамай элбэх көрөөччүнү түмэ тардар проката 4 мөлүйүөн солкуобайы куоһарбыта. Нам улууһун Модут олохтоохторо саҥа пааркаланнылар. Тутуу тыа сирин сайыннарар Уһук Илиҥҥэ тыһыынча тиэргэн федеральнай программа иитинэн олоххо киирдэ. Дьоҕус паарка үөрүүлээх арыллыытыгар Нюрган Романова сырытта. Маннык чугдаарар оҕо саҥатынан туолбут дьон сынньанар киинэ олоххо киириитигэр олохтоохтор күүс-көмө буолбуттара. Ол курдук государство ыытар программатыгар дьон-сэргэ көхтөөхтүк кыттан куоластааһыҥҥа биир көҕүнэн тахсыбыттара. Онон саҥа паарка нэһилиэк бүттүүн үөрүүтэ буолла. Бу үлэҕэ-хамнаска барыта 6 мөлүйүөнтэн тахса үп-харчы тыырыллан, бырайыак быһыытынан ситтэ-хотто. Дьон-сэргэ сынньанарыгар аналлаах беседкалар, культурнай-маассабай тэрээһиннэри ыытар сыана, лааппылар киэһэҥҥи өттүгэр уот-күөс, кэтээн көрүү камералара турбуттар. Оҕо аймах хамсаныылаах оонньуулары көҕүлүттэн тутарыгар воркаут-зона, быа паарката, уулусса тренажердара бааллар. Наһаа мини-парк буолбут. Ити манна Модутка впервые маннык буолбут наһаа парк. Ол дөсө ыраах парк бар, ол ити как там более аҕыйах баҕай парк. Ото бу анан элбэх баҕай туох бар, фотосессия оҥорор иһин бар. Кэчиэлигин. Бу мини парктарыллыбытар биһи олус үөрдүбүт. Маннык арыллыаҕыттан биһи турбаһыттан даҕаны кэлэммит хааскаай түһэрэ түһэрэбит, үөрэр аҕай этибит. Билигин уже Бу кыһыммыт бүтүөҕүттэн халыйыаҕыттан эдэр маамалар кэлэн кэлээскэни күрэйдииллэригэр, игин уже свободное пространство оҕолор оонньуулларыгар инаача дии саныыбын. Дьоҕус паарка тулата ойуур тутуулара маһынан оҥоһуллубут буолан, айылҕалыын дьүөрэлэһиитэ олус табыгастаах диэн архитектордар бэлиэтииллэр. Бырайыак ааптара архитектор Даяна Егорова бэдэрээти толорбут Накат тутуу хампаанньата Дьоҕус паарка Модут нэһилиэгин килбэйэр киинигэр баар буолла. Бу турар сирбит уруккута уһуйаан онно эбит. Элбэх көлүөнэ иитиллэн тахсыбыт сырдык, ыраас, кэрэ эйгэлээх сирэ буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу курдук саҥа тутууларынан киэркэйэн, тупсан, нэһилиэнньэ араас араҥата кэлэн сынньанан ыларыгар, ыалдьыттары сырытыннарар нэһилиэк биир көстүүлээх сирэ буолуоҕа. Нюрган Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Күнүскү таһаарыны түмүктүүбүт, үтүө сонун үксээтин көрсөххө диэри.